Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurendera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. New Brighton Apartments nechi nyumba chokomenya ichuchiega chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekeruligireti egetunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywirete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagali nene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatakati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 250 2yemo 253 252 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Bia mano mwancho asoko bomoremereri na inde twiranire togende kwana igoro ya malaria daktari Janet na chire nyagitari nigweto bukendu konyegeri gungo ngwikana ari gamura na enda so ese bukendu ingobera bukendu akaigo na iguri na ndo bukendu na enda so mugaso chinengo chiko ngati nyigwete ndoke na gotebiri daktari nyigwete na arwarire malaria bono ndingo lingo mpime tebinga chikokora andwaito na ya Janet tucho no kwandirigo that is typically ngakibagocha nando meta daktari na bagotebe malaria agenda gora marioga direct we normally tell abantu ya Janet there are two things timetu twanya gukwanira gukuru kunga typhoid ntigambo bekense next typhoid has similar presentation to malaria almost the same presentation to malaria lakini there are few things chiko boatana na malaria na typhoid fever so umuntu igugo anote abanche malaria ogenda alio sabe marioga chemist oegwa ojaga konyo kanita ri malaria kwa tekeke abwata so kwara hesabu ya Janet na chiri nyagitari na igurega appetite malaria all right so what I do no nyagitari there's what we call history kwa ngumugana kwanza ngaikwarwa kwanya korumune umbu nkorarura seneti story unechichos lakini manenga yando ngomanya more Janet abantu ngomanya bare generally mutuko chanchanda they know okay no tamanya this word nkorarura seneti rosen meyanet that's another good question so gatwa ya manyirayo namanya ko core examination there are areas I check. As a physical examination,
I will look at your eyes. Amaiso ngari yokonya ngitale kunya Yellow. chuko kunaiga either yellow, that is the sclera, yellow, the conjunctiva. Ochiko kunaiga sclera krunzi or irenda buse. Okay? Anemia. You remember anemia was one of the presenting complaints. Murero yabwata. Then namanya kuna scenario kunenda na kuna ebimbe tasigete. Oh, okay. Spleen, they were the problem because the spleen is also affected. Namanya go, of course, after now, now physical examination. Na kutoma kwa pimwa. Elab. Edina romsema kweli. So muntu wela bwa mwe utungaina. Omwanje mulike gwatumirwe elab gende elab. Musema kweli. Gagoteba tubwati besa. Gende elab. Tiaoteba ngabesa tiyo. Aya. Gende elab. Struggle aya. Daende tigamba tebya bancho baligereria. Chinya gitari chito chia serikali. Andonsi. Most of these times mbosa. Yeah? Mbosa. Tumwelabu. Kwanza kangana nichibasa bauchusa. Agenda. Naende ase chirichu gwaka na kuna level 5, level 6 yete ya Basongo, level 5 yete ya Nyamira. Ne chinde nake level 4 uno Gembo, una Nyamarambe, Nyamache, Marani, une jeto charogoro Keroka, Gesima, Esani, Chionsi. Yesereka mbosa. Umuntu mena tange natumwe labu chibasa chiambura. Turaenda no elabu yomanya. Akini onye go sabwa. Chibasa ora kane labu kupima malaria is very little amount of money. Kere serikali is trying ikera abantu baba banyoro bugwenya. Nchinga some of those jirito bwate kana nchini mtete nyore kike. Nyore wesanke. Alright. Ne rent ngakana. But yijine chinya kita cha serikali. Chiaga chirene serikali. Na ninki bago charge. Ebintu bikeigo bigera gore na ende mami na koreta na upima. So twagotumira lab. Kado tumire lab amachibu acha. Machibu ga gocha positive or negative. But bono ga positive to arere. Oizo go pima o check kidneys, o check the abdomen generally abdomen. Abego tebinga there is a mass getting error no one out the spleen is affected. Aboko nyora even the ngoche affect to conjugation ya manyinga. Yagera conjugation ikarea etaribuya wanyoranga nona maisa tandiri koba yellow. That conjugation ya manyinga but the conjugation level. So kwanyorango muntu oyo na wate malaria. So what do I do? Two things. Remember utararuara ningwe netanko guide we prevent utararuara. That is why the public health officers are very important. Woko guide touch koruara. Bono goku aruarire gwachire nyagitari prevention ere na gotebi urare ime embwira ara isko urabie obeke spray and all those things lakini goku aruarire gwachire nyagitari na gopimira nyoro yo malaria positive. There are two things I will look at. What is the positivity rate? I mean not the rate but how is it positive? How is this positive? Ndiro nyora wako beka chi plus. Was it plus yeah. That is the film. No chaga film kalika manyinga bari how many parasites did they get to see? Chinyinga gose as a film area how many was na kama. Okay? Aka was na kama osembobere na explanation kwarwa na general clinical judgment yana na kinanya corona kina kororore turi morwe you are not so toxic. Tori move mono. I give you antimalarials, oral antimalarials. Now te wakoraki kwenanga. Now we are advising a coach comment. But tingo chikurie you came to the hospital. Okwamagaka. That is one of the things. Murerocha. Akomagaka. Akoyana wangu. Enkore kumwaka. Confused. Kwaraje. That is severe malaria. Prostration te kunyara gutara boronge kwenye monta ku prostrate akutara iga utaranse alafu na chiri gopima nyore chi malaria chao chiri plus. I know this one te como tomanka kubeke word na mubeke rere bari malaria ya meki equat na gotome equat erinde na kubekera amariogo na roro aho kubekera aho swasa manyinge me direct erinde akonya go siria chikoni chiri equat banambeke amache chichuba na beke iru goserenga baina mariogo bakubekera Janet tari kiyoka ne inchira ne to kopima manyinge go full hemogram how they check the
de amanyinga omubiri omugima amanyinga o generally ngakia gwa pia nyagitari wetu bari lab pakuriri batebanga oyo malaria wate oyo no murwere admit and let me tell you one good thing you go admit your quote no kwanyoroka ngeringa most of the patients I have admitted. By the way, I want to thank God tinda asiri kurunjaga go practice 4 years ago tinda asiri murwere man tayo kure se malaria because ekero achire ward to moira mariogo they act very fast and people respond very fast. Anti-malaria mbaraga uchibayo bantu batokire bwata malaria tari onde bwensi that's what I was saying iyo ndamine tineke cyane twimugire kwegura malaria wachire ward wachire chemist watabire nga anti malaria utoko anti malaria yaki lakini ngango that is the problem we get that chemist jetu Janet no muchando nakyo tayo mwana inchi omontagerire tumugusi abantu gusine bitinginya bingaini kerwe kenda nyagitariri kerwe tietoke onya tema manya abande mar Janet na ogocha kwa mupimo kwa mte malaria teyo lakini riogeri nako na buri gokora kike ari boko wene lakini mwakora na riogeri wandogo riri ya malaria umusani narore kurwa Nairobi akaranyu chinta cha malaria magoche chunga ntubwata prophylaxis prophylaxis akaroma you are going to a malaria endemic zone ase malaria mono unabono tebe monto naro ku Nairobi teriso endemic in Nairobi ngochare go se Nyanza region anyu nabako you prophylactic mariogaria ago anticipating awanda nyore malaria onyweri oriri komo obeka kinga mapema erinde parasite erite chikokora kieke techiko so but that doesn't mean ogonyo prophylactic atokonyora you can get it igona bokonywa na ende bwetange okay igo monto naboko charioka erinde gokorwa yenda kenene Janet no wetanga ono ichi mosquito chiga mosquito yenkungu ngoikerenga kiteko igwa mario gari chiko spray yes na kiki wananga otebinga well ayo spray might not tell very well however insecticide chidi however there are times chigo bag of those mosquitoes form nakikoroka resistance against it lakini in that same line there is a way malaria when you take those drugs cha malaria to malaria it's a way the body enchiranere umubiri okorosi okurwania you know it is antibodies we are giving an antigen so that yakonya go fight antibody era so mubiri okay so ndiro kwana na umubiri overused so that nonyo riogeri ndigo konya nekeko arakare fancy dandi akabeiro ose malaria queen inchirane cha karokirwe bono gatubate binte biyao because the body ya formally umubiri formally mutations against it so aba ringori aba mariogo bakaenda bagaikana zate yaya bono igaiko kwenda neri and there are areas if you give fancy that it works right so then the body injere dokonya kunywa mariogo tutairi machiko okay the body forms immunity against so omonto yo kanyoriro oborweiro obwa malaria na nyuriyo riri kikokonya kuika umubiri na ndonyo riri oringa so misusing amariogo is not the best thing bono twatabirenga vaccine teraikaga iyo akinero abantu ngo gitora mariogo anyhow kero kango ngorwara tari gochigonkonya nandi paka nandi umunyagitari anse kuri ngaki inkigeko gererio geritamo konya ndiri to kumuchinja kwana ngo no murigereria kamutena kyawente gokora munju murigereria malaria especially kare very severe is not a joke it kills if it managed well it will kill so yente ketanga nitie komnyoke chemist mena veri na guru bobe mo monto mnyoke chemist ucho sabedi yoko usabedi yoko munyagitari gikuaba na yo sabedi yoko usairira banyene nekiko gerekero ne ibeirwe kingo jaga koimukia machika zo kokwane njikuri yo monto ngibera moite that is against nimbo atabasama de chikori kongira irindo monto yo mugambi so ri chikori gokoiranga gokwarwarire na kimongirete sukuru ngasoma ngirenda ngokora
moko wa mwenzi abanyagitari na inje munyagitari twegwenia no chinga kichinkoro kyo to bwata baraguri to bwata abanyanabi because then na baringa kurwa mariogo and were respected emete abanyamete. All right, so genda nyagitari pimwa bo munyagitari ka watabinga twachire kurigire di malaria tejo koranyo marioga ya tiga kunya kwa mtenga haya ni manye tenge ye malaria ro yara ndiri kurumaga ni nyero no follow the instructions chumunyagitari Tabi murigeria sogotoka. Koro kumbati mukwa mwanchu murigeria on Dizzy TV. Ngotoka nyagitari ya Itenene ya Nyamira County Referral Hospital. Bia mama daktari. Asante Janet. Mwanchu murigeria buna kwa igure genda nyagitari. Ase omunyagitari opimwe kabisa barorenga malaria gose typhoid. Buna munyagitari ateba typhoid yebwate nere chingenje koria na bigubikaine malaria erinde barwari egento kerige koria tetiga koimuka aje kweminyoka bake chemist watebanga sintetere chia malaria ngabono malaria yakuri yenda nyagitari nari chinyagitari buna atebire umunyagitari to buna atebire gaiga chinyagitari cha serikali mbosa nandi kurasa bwe besa nenke kabisa kende se chinyagitari opimwe n'abanyagitari serikali nirigita abanyagitari abarungi bia mona soko gendera kobaga iga na kubwati omurubiro iga bwo komenya okuyake bochenu ngo wakera mbia mono igonde iga okobore igawo igonkoro kwa Janet Nyamwamu una butambe ngo botebya yanje bwacho bia mono. Dizzy TV ubwansu bw'omugusi. Dizzy TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nago kurendera chibicha chinkia na boigo chinkino nukukigima.